Kan raldonak tu tiang kan hruai theng tu kan Pathian min thangṭhat seh. Amen. Cathiang siarnak ngei ding i Lungthiantu Apostol 20 cang 35 nak mitcak lo pawl nan bawmh theinak dingah hiti vekin na ṭuan in ziangkim ah ka lo hmuh zo. Bawipa Jesuh i ṭongkam pawl hi ching u. Anih in ngah lam nakin pek lam ah thluachuah a tam sawn a ti, tiah a ti. Cathiang in kan siar in kan zate hrang ah thangṭhat hram seh. Tuzaan Pathian thucah thawn pawl ka duhmi cu petheitu si ding in zia a ṭul timi hmang in tuzaan peknak thu kan chim ding. Peknak thu hi sim a nuam lo thei na sa i sermon le sir hi a nuam lo thei na sa i amah lawngte rawngbawltu diktak kan si cun peknak thu kan sim ding hrimhrim a si. Pathian thu peknak thu na thawk i Bible hi peknak um lo in Pathian thu a um lo reng reng i a hram thawk in peknak in a thawk i peknak in a cem leh ding i cu ruangah peknak sim na rel kan duh lo cun Bible hi pakhat hmanh sim na um lo. Pathian in milai a sersiam i a sersiammi minung hrangah a sersiam hlan ihsin thianghlim a rak pe cia theu i minung atu i milai a sersiam i milai a sersiam te nunnak thaw a pe hlan in minung ah a cang ti si. Tluksiatnak i sual lak i kan tluksiat hnu khan ah Pathian in leitlun a duhdawt tuk i tiah a chim men lo i a ngeihchun fapa a pe ti a si hnga la lai. Peknak in a thawk rih Pathian cu a zate peknak thil a si. Nang le kei khan Pathian kan sum a si ahcun kan nitin nun i a thupi bik le canbang lo a ṭul cu peknak thotho si. Curuangah tuisan ah peknak nun hi ngai nuam lo le ta si men thei ding nain nain harsa le ngai nuam lo taktak cu a si ka zum cuang lo i ziang ruah mi tampi in Pathian i kan pek thei lo. Kan pek thei lo nak sin ziang ruah a si. Ziang ha kan tir fahnak san Pathian na ṭuannak le rawngbawlnak nan hlei kan tir fahnak san in ziang ruang ah si. Ziang cu kan pek thei lo. Asilole ziang cu pek ding ka nei lo kan ti ringring. Crusade le camping tuahnak peknak rel hi piak kan thin heng ring nak san Pathian rak a sian kan sian thei lo nak san pawl hi ziang ruang ah si ti pawl kha tuzaan ah a tawinak tein kan zoh ding. Tirhsian hi Bible in in zir hmasa i mitirhsian pawl cu an lian deuh deuh ding a si ta ti. Mitirhfak le pek ding a ngei lo pawl cu an fara deuh deuh ding a si ta an ti. Tirhsian hi Bible in zir hmasa i amah lo te tirhsian caan hi cu theih a ṭul nasa. Tirhsian hi a ṭha nain tirhsian hi a ṭha thluh lo. Thil sual tuah nak tirhsian dai ṭha thluh lam lam a si lo. Tirhsian le tirhsian sual a um. Tirhsian cu in zirmi in forhmi a si nain cu in zirmi in forhmi ah cun tirhsian caan thei hi mi van ṭha an si. Zia tik caan ah kan tir a sian ding ti thei hi a thupi ngaingai. Kan run rel ṭheo cu mai kan run rel sal ding i leitlun dan ahcun leitlun dan kan ti men ding leitlun dan tam sawn ahcun milian in milian par ah uimi a nei lo. Mineinu in mineinu bawmh le coih a hreh lo a tir a siang. A ṭha ko nain cu nakin hmual nei sawn cu mineinu in farah par ah tirhsiang seh kha hmual a nei deuh a sunglawi sawn. Cucu tirhsian i man hlannak le sunlawinak a si. Milian le milian ti awk kual hi a man hla lam lam lo. Nan ti awk lo kha len harsa lo. Cu nakin mi farah le minei lo awk na bawmh sawm ding. Cucu tirhsian caan thei a si. Cu lawng si lo, tirhsian caan thei cu ziang so si la lai. Hrinnam puai tuahnak caan ka ti ke. Thimnak ah zaha fangel puai neih caan i zangiat dawngpi puai neih caan i ti ve ka thimnak men ah maw symbol rawl lei khawmnak neih caan i ti ve maw thimnak ah asilole tlaisun rawl lei khawmnak ti ve hrinnam puai tuahnak le Chin Amyota nih tuahnak ti ve fangel puai tuahnak ding ti ve i Tirhsian hi a sual cu ka ti hrilhral lo nain cuti ve tirhsian nak i man nei sawn cu mihlo run sual ah ding tirhsian Camping Crusade tuah ah tirhsian Pathian sal le pawl pa tirhsian tla hi man a nei sawn. Cu tirhsian a ṭha tirhsian caan theih hi a ṭul i tirhsian caan i sian fuh i thluachuah cotu an si. Cu a si Sunamite nunau nu tla kha a tir a siang i mikhim te a tir a siang te cu kan hmu lo. Shulamite nunau nu hi Bible ah hin a cuang ve taktak mei. Bible ah nunau min lang hi an tam lo nasa a ṭha zawng min lang hi. Esther ti pawl, Ruth ti pawl, ai midang phunphun an lang. Ase an min lang lai bawk cio lo. Hei kan an rin um rua min an lang. Hei kan an ral ṭhat rua min an lang. Shulamite nunau nu Bible ah min langhnak san cu Pathian sal le pawl par i a ṭhatnak ruangah min a lang ve si. Pathian sunglawi seh. Nunau Bible sung i min langmi le a min langhnak nih a mawi ve na sa hau ko. Pathian sal le pawl par a tir a siang i Pathian sal le pawl par uimi a nei lo i Pathian sal le pawl par a ṭhatnak hi Bible a min langhnak ding tiang ah a cang pa si cu. Tulai kan san i Bible ngan san siseh la kan nupi le kan nu le pawl te Bible ah nan min a lang ve ke maw? A lang man ah mirel a paih tak ti hrawng in maw? Mirel ṭhat lo zia ta chimnak hrawng ah maw? Tirfak ṭhat lo zia ta chimnak hrawng ah maw? Rawngbawltu pa le puarthau le hngal ṭhat lo zia ta chimnak hrawng ah ta in mang ta si men thei. Hre ka cu tir siang taktak ta kan ta si men thei. Sim duhmi cu Bible nga ca kan min lang sila ziang bik in kan min lang ka ti rua le um. Shulamite nunau nu cu rawngbawltu pawl pa nih a ṭhatnak ruangah Bible sungah an lang pa si. A va sunglawi lawmam ve. Curuah thirsian ca nih a thupi tak hi tu hi nikum ah ka lo sermon sak zong in ka thei. Rawngbawltu a inn ah a va thleng i rawngbawltu Shulamite a vai hi cu Pathian na ṭuan rawngbawltu a si ti a thei in a inn ah a ko lut i rawl a eiter a ti. Rawl a eiter i cu rawngbawltu Pathian sal Cu khua a va thlen ve, a va thlen i bia in cutawk inn ah cun a lut ringring a ti, a zong sang. Hi tla hi mak tak sunglawi tak awk a si. Rawngbawltu in kan inn le hi an zong sang lo, kei pal tlai in hre kei len pai lo mi si phan ma ziang maw so. Bawipa Pathian amah ku tai kan inn ah ra thei lo lo. A sal pawl hi amah ku sai thla mi kan si. Cu rawngbawltu i pal pai lo mi, rawngbawltu i len pai lo mi phur ngai lo mi sang hi tuksung za a si taktak te cun. Mi piangthar taktak hna cu maw Pathian ngaihsak tu pawl cun ziang si cuang la ve. Eh, cu lawng si loin a inn a thleng lo tikah Pathian sal Pathian mi hmanh in ei hitin na inn ah i thlengter i na theih tawp in i dua ti a ti. Za Bible ah khan thei patawp in min duat a i tan enge ka ti sak ve ang che ti. I duat na sa ti dai bawi tak se thil se da rong tu a duat na sa ti a fiang si cu. Tu cu ma sa kan duat lem lo hi duat ve se si tlai ti ke chu ke ram si tu se in duat hi ka tuar lo lam in duat tu ka ha sa chu si ka du mi mi in pe in ei ter ka ka in bar lo fang si in duat dan hi Lungawi um tak si. Nan pasal le hi kan tuan tuk ngau. Le petheitu sining cun ziang tu thupi kan um ding. Petheitu sining cun a pakhatnak ah ziangkim petu hi Pathian a si ti theih a ṭul fam te. Ziang ruang so Bawipa hoi kan ui kan siat thei lo. Ziang ruang so crusade kan pi ngai dingah Pathian thu tak hrang hi kan caan kan pek thei lo. Ziang ruang so na ṭuan na kan caan na kan pek siang lo. Ziang ruang so milo sual na kan sungpai nei mi te kan pek siang lo. Ziang kimi Bawipa nih si kan hmuh mi ti kan thei lo ruang fam te. Na dam dai Bawipa ruang ka dam ti thei wala na dam dam su Bawipa hra na ri ka sum lo. Tuzan na paisa neihmi tlai Bawipa ruat ka neihmi ti theu la Bawipa in thla no i ka sum lo. Petu hi Pathian a si ti fiang te theitu cu Pathian hrangah uimi an nei cu la. Fapa fim le fanu fim cu nu le pa hrangah uimi an nei na he. An tar ṭawk te nu le pa hrangah sum an nei lo. Siang ruangah nu le pa hi hrinmi neihmi cawmmi an si cu na si kei tu ni tiang nu i duhdawtnak pa i duhdawtnak hla ti ka ka ngai khop thei lo. Sanung ne ni hla nui duhdawtnak hla sa muan phuah an sami pawl hna ngai a min khop thei lo tuan ling thang nui duhdawtnak hla sami pawl ti ve. Nu le pa i duhdawtnak ngai khop in khop thei lo. Nun ngai ka tlai vivo thang sin ka sung. Ka lung a awi tuk i nikum ah ka pa kan ka tha si ta hana. Ka pa na ka hra na sunglawi tuk ka ti hla ta ka phuah sa Billy sa ka sa ta ring. Mipi ta an ṭap le ma ka pa ta ṭap ciammam i. Ziang rua sa nu le pa i lak i kan tira fa nu le pa man cawn ṭum ka man lei duh lo nu le pa zuam tai nu le pa i hram i kan tira fa nu le pa cawm kan thei ṭan lei taktak te in tu to sia le sia ki kan lei an tuan suah sia lei tu na maw kan ram ah kan farah phang in kan cathiam lo phang in ei ding kan neih lo phang in. Mi kan bang lo phan thla ti bak se tlai na tuan i an duhmi bang ei siang lo te lo an fei lo pi ah maw fang cang mun ah maw khuai fung an va khiam an ei siang lo ten fale hna nih in suk tek tau si kha. Cu ve ke nu le pa duhdawtnak fiang te a thei nu cu nu le pa an tar tuk tar hmun tiang nu le pa ram mi an nei lo. Cu ve cek chin sian kimi bawipa in si ka hmuh mi bawipa in ta si ti fiang te thei nu cu bawipa ram mi an nei na he. Kei cu ka fiang chi. Cu na si mi tu hriat da sa mi hla ta ma sai ka phua. A caan caan ah kan neihmi thil hmuh hi kan mai ṭuan man neihmi ah kan ruat ṭheo. Thil siakimi Pathian hnen in kan ngahmi si a hmaisa in kan donmi thil rak si ti ka fiang i Bawipa nih cu kan donmi thil sum le pai na hawl thei tlai Bawipa i ruang ah si taktak te cun Bawipa ruah sum le pai kan hawl thei, Bawipa ruah kan tuah kan ṭuan kan hawl thei a hmaan. Asinain hlawhtlinnak khal Bawipa i ta thotho a si. A tuah i piang, a ṭuan i piang, a hawl i piang hlawhtling cu an siar lo. Tulai kan ram CPR mi tam tak an tuahnak nan tuahnak tla hi a ṭuantu maw le a hawltu maw maw puah cu an siar lo. Hleikhat kum hra tiang thong tlak phan tan mo kho. Hleikhat ah ei sin maw maw piu thu tan mo kho. Cu ci na in kai na tong le na hlawhtling ta hi Bawipa i ruah thotho si ti thei aw. Bawipa i tima piu lo kan par ah hlawhtling dan hlawhsam na thei lo. Nan na le dam na khali Bawipa i tima piu lo kan par thei thei si. Zian khi amai ruang amai zara ti thei cun amai hla ti mi um thei lo tak tak te cun. Pakhat pa thla cam i Bawipa taksa dam caan ah i la ama cu keimah te ṭuan ka la mei ding a ti. Ka ṭuan ke khon te a tai man a sa. Taksa dam caan ah i la ama cu keimah te ṭuan ka la mei ding a ti. Ei, ka sim duhmi cu taksa dam caan ah Bawipa nih pe tuah thei ṭuan thei hawl thei tham thei kan um. Amah kha kan mai ṭuan la thei cuang lo. Hlawhtlinnak amah kut sungah thotho si. A ṭuan muah le hlawhtling lam lo unau. A hawl muah le hlawhtling lam lo. Cu ruangah ziah mi Bawipa i pek si ti theih feng ahcun uimi hi daih a thei lo na reng. Colgate khal in cu a thei fiang i tu i China toothpaste hasi kan hmanmi Colgate hi hi amai hmin a si i Colgate hi ṭhen ṭha ah ṭhen kua tiang a pe ti si Pathian thang ah. Amai tu hlan ah milian si lo mi fara a si. Colgate tuah pakhat ah hitin la siamam na he si tuah pakhat ah a thuah tu siar ahcun ṭhen ṭha ṭhen kan man man te le pe thla suah a dong i amang amang i ṭhen ṭha ṭhen ti te pesan si le abang te abang pesan a dong deuh deuh i ka pe bet vivo si abang te pe bet vivo a va mang in hi lo ma a za te ka pe su ni ding a ti pek su tu mi a cem na la Pathian a vur tu cu cu ve si o pek i ne man lo a si na hi a tak ro ri ke man ka kha sa si ti pek thu ka tu le cem man la ai tak mi vur cu ka pek su man lo ti kan Pathian pek thu man thei lo ko fanu fapa kan nei fa unau unau sari kan nei tlawng an kai sian hai phun thong the le cek chiam deuh le man la sa ko cu dok thala ma mo sipuai lai lo mo engineering lai mo kan fe der thlui phun thong the lo le cathiam lo bik le a ber fem bik pawl kha Bible tlawng kan kai Pathian na tuan tu ah kan ti kan pek cu Pathian dai suam tai kan bak si lo maw kan fale lakah le a ṭha ṭha le cathiam thiam le mipa ngai ngai cu leitlun ṭhang ah cathiam lo le hman tlak lo lo kha phun ṭha thei lo lo le mi aa kha Pathian rawngbawl tu nih a siapa hi kan hlan ka ti ai ai Pathian cu zuam tai ci a si lam lo a ber fem bik fale lak ah Bawipa hna kan pe lei le ti ka pa sang in lei le ka pa sang nupi hi ka nu nei hi tual lo ta si cuna nu than in zo thare nu than in pa sang in eh tual lo nu nau cu nupi chi nan si lo tual lo nu nau cu nupi an si ai na tual lo pawl cu tiring ring nu than ning mu tu a ye ka usa he tual lo mana kan fem pe si nan chau te voi ka cu fala pakhat he Billy Graham in zaangfah tein ka fanu ka farnu rawngbawlnak kan i zan tin hla in sa so he ti hlasa thiam zet le hmel ṭha zet le milar minthang zet a si zaangfah tein crusade ka tuah la rawngbawlnak hla in sa pi ring maw hlasa rawngbawl ko ti siapa i ngai da maw cu ve kha ka sak ma la crusade nak ah ka puai sin chiat tu stage show tuahnak le stage show tuahnak le concert tuahnak le program man ka khat thlu zo tu cu ve hin ka pe man thi lo ka upat tik le hi a program a cem tik le kum sawm sawm ka si nu le rawngbawl cu ka va le ding Tu cu ka program a dai tuk lai tiah a el. Sayapa a thin a tuk lawmmam i a thaizing zing ah a va leng ti si ni na. A va leng i cu fanu hnenah ka farnu zaangfah te tidai aw Lakphak tisa thingpi la tok te thingpi rak tuah san ko thingpi thaw tak in rak tuah san ko thingpi ka duh ti siseh law ti thingpi thaw tan cu fanu cu tuah sai a va pe miligram cu miligram cun thingpi cu a in na in a in a in i malte te te to ne te tan farnu la ta ti vai kha nang hi in ve o te pe i va hmuh suam lawmam ve. A thawtnak mo nei tu nei du nawn a ve to le mo i pe i suam tai si i hmuh suam si ka thin a na si a ti. Ka farnu na tiri na thin a na lo lo na thin a he lo. Ka pa nih na thin a he vek in na thin a na vek in Pathian nih na pa na thin a na ve si. Ka lakphak in bang in bang men a to ne men ka lo pek hmanh na thin a na so nang in na caan ṭha le na ṭhatnak muah muah leicu na hman thlu na tum tai na tar zong in Pathian nang in rawngbawl ding pum pe awk na tum mi cu Pathian na pa na thin a na ve si a ti. Cu mi nih a thin rung kek muai ti si hi fa Cu ve khin Bawipa in pekmi thil sia khin kan nih Pathian nih pek kan tum khai kan neih hlei fawn a pek kan tum taktak tein thuthang ca voi kan caan pekmi tla hi kan man ruangah tuikar cu na ṭuan le remca a remca ni chia remca thu va ngai ke ti fam men kan caan no kan caan awl kan neih hlei men si Pathian pek kan tum taktak tein kan sipuai tuah nak kan sumsin lang lo kan si Pathian kan pek kan tum kan sumsin a ṭhalai ni a kim lai mi pek cu kan siang lo si lo so a va mak tak e sian ki ma mai pek Pathian so si a sin khale mai ta so si a sin ta ta kan mak lo a sin khale mai ta si sungkhat unau bo khala ai kan harsa tu mo in kan sak ta ke kan ti motor kan lei ta ke kan ti chimi te ta lei ta be sa kan tu i ai ziang kan khala le ti ok sungkhat bo bo ni khala ziang kan ruah ta kan duhmi maw ti thlu tai famkim thil ko maw kan tu civek duhdawtnak a si lo hlei fuan a si a hai nawn lo Pathian hna cu si kan pek ko kan neihmi sumzin sung si a lak law ṭhen ṭhen kan pek ding hmanh ah thawng hra cia cia cun pek lo pei thawng hra le sasar te lo cun kha pek pei sumzin ti he tla si a si khali Bawipa Pathian ta si nangmah man ka ta si na nunnak ka ta si siang ti mi Bawipa i ta si Bawipa nan si kan ton mi amai sa kan ngai mi ti fek cun Bawipa ram mi mi um thei lo ko tak tak te cu voi ka cu milian min thak tak milian turu tak um i a lian tuk i a lian turu tuk i cu lai ah khuate ah pakhat unau ni te nu le pa i thi sak men unau ni te nu le pa i thi sak men si mi pa ve ve si A inn ah a lak nu le pa hna nei lo si ruang ngakṭah si a inn ah a lak a cawm ngai. Tlawng kai dir a cawmpi tling i an pahnih in an cawmpi tling i sumzin a sengsak i ṭei in mak taktak ro dingah an pahnih a leisak veve i na ro ah kan hi ro ah ṭei na leisak hmuan duh tak a leisak an ṭul tlak sakmi sumzin pen cutin a tuam hlawm a tuah. Voikhat cu cu a lo pa a pa kan te cu a a pa hlawt maw a pa len ka te cu a cawmtu pa cucun a kum 60 kimnak ding jubilee a tuah si i paisa cu a nei tuk a lian tuk lian er a si asinain a cawmmi a fale pahnih hnenah fale nu nan pa hi ka kum 60 kimnak jubilee tuah ka duh i ziang tin ha laksawng te in pek ve ding ziang tin ah buhfai bek te ziang nan rak thawh thei ve ke tiah an unau nih cun a ti ve ve. Upa sawn cun nu le pa nei lo kan si lai ah farah ngakṭah zohtu man nei lo kan si lai hi dinhmun i in dingtertu le tu ke ka inn le ka lo ka neihmi ka lo ram um kha le nangmah i pekmi si ka pa na ṭulmi na mamawhmi mi la awla I su le sim man tu lo na duh duh lo ram hmang awla a zate na ta si ka min in na ret men mi a si ka lung awi tuk na duh duh la aw ti a fana ka sawn cun a siang lo amah a nei si si amah a lian a si si a pa i kum sawm subili na tu na sian me nei la cu nu cun a pa in a thei thiam i fanau na sawn maw fo pa sawn a duh tawm ding ziang le rin tla deuh siang ha pek zo deuh ha pek vivo ah ṭha sawn ding nau na sawn i ka cawm i ka pe vivo an si le ṭangka na mi a si pek tlak a si lo bawm tlak a si lo duhdawtnak a thei thiam lo a hmai ka ṭhatnak a thei thiam lo mi a si hi tiah tan ma ti a u sawn kha a pe deuh deuh a pe deuh deuh i a ro a thi cu tiang a inn le lo a mai umnak inn pi ram tiang a pe thlu ti si. Cuti le in Bawipa Pathian in thluachuah tam tak in pe nang le kei hi a nei le thluachuah siar caw lo kan dong chiar hai. Asinain in petu Bawipa Pathian in a fara ruang le a neih lo ruang a si lo, a lian tuk i zia hi ma mai ta si cim hi kan lakah hin mamawh mi hi a nei themi in dil hrim themi cucu a mai a neih lo ruang si lo in a fale pawl thluachuah in pek thei deuh deuh nak la in dil hrim theu si. A min sunglawi seh. Cu in dil hrim ta thei thiam lo mi tam kan siang lo theu. Pathian in dil theu mi a fara rua si la kho, a tlaksam rua si la kho, nang le kei pek men in duh deuh deuh rua pek men tak kan si le si lo in sang in sawm si. Milian pa na fa na cawm mi pahnih a san ve khin. Sunu sia hi mi bawipa in si ka don mi tia thei tu cu unau le upa sawh cu na thei tuk hi dinhmun ka din theinak hi ka pa a ruang a si. Kei le ka lam alin na ta si, ka nei mi zate na ta si, na du dun pha maw ti a cawmtu pa lu maw tu hi ve fa pek vi vo tlak mi fim a si. Nu le pa tu dawtnak a thei thiam, ṭhatnak a thei thiam, kawldan a ciu si kha a thei si tiin a ro tiang pek pek ding a tiam si. Cu vekin Bawipa nih kan tonmi thil ti thei nung na cu Bawipa ram mi um na si. Ziang ro kan pek thei lo. Pe thei tu si ding cun uimi nei lo mi pe thei tu si ding cun ziang ki mi amai ta ti thei atu lo ko. Bawipa Pathian amah ku dai pek cu thei lo pi. Asinain ziang na kan pe ding. Rawngbawl ah milo run sual ding ah a sal le pawl hrang amah kan thangṭhat piak nak ding biakinn sak nak ding ah thangṭhat la kan sa nak ding in bawmtu le keyboard lei na le ti ve a phun phun in pe nak phun Pathian amah ku dai pek a thei lo. Sia so kan ter a fak chen chen tuk lo ma. Mak tak a si. Curuangah petheitu sinin cun siangkim amai hnen si kan donmi amai ta hi a si ti fiang te a theitu cu Pathian an pe thei. Ziang ruah tu ni tiang na tira fa na pek thei lo. Kan ti si le petu hi amah Pathian a si ti na fek lo ruangah a si. A pahnihnak ah petheitu si ding cun malsawm siar thiam a ṭul. Pathian thluachuah i siar thiam a ṭul, theithiam a ṭul a si. Petheitu si dingah len le fara hi a thupi bik lo ka ti zong kha. Len ruah piak thei a si cuang lo, fara ruah pek thei lo si cuang hlah kaw, peknak i mit van a ṭul lo taktak te. Peknak i mitvang ciocio ahcun a nei lo nakin a nei cun a pe thei deuh kei cu. Peknak i mitvang ahcun lian awla sui thi me tok te khal kai nial le or kha la. Paisa dun tawk hmang in mi lakah hngal nan pur dong thei kha la. Rongbawl lai pe thei lo tu na siu thotho ding. Curuangah pe theitu si ding in len hi a thupi bik lo i mitvan a thupi sawn. Peknak hi mitvan a thupi. Thluachuah siang thiam a thupi. Atui cung a um nasa hi tla hi zumnak in camping crusade kan tuah ṭheo. Zumnak camping kan tuah nak vek vok rak hlu caw rak hlu ti vek in milian taktak an si cuang lo. Nuhmei ti vek an si mak ngaingai. Rongbawl tu in tu tawn sit fe in tu thleu lo tu pawl tlai milian taktak ka tong dah lem lo. Nitin ei chapawl tuan chapawl si sit fe ei tu ti kan tau te sia pa tlai chamo mon te. Rongbawl nak ka tel ve ding ti. Lungawi um thei ngaingai. Ka chim duhmi cu peknak len le fai a thupi bik lo mit van thupi mit van. Milian taktak ko ter fa so sin te ve men tu le. Sa fai dana thong khat Kawlram thong khat rong sin fe men tu i thacham ning bawm ra khat lai ti pe ti. A lian lian ti ra fa ke. Hakha camping kan tuah lai na zumhnak in kan tuah i la bawipa pawl thawn zutama camping thawng 30 in bul kan ṭan. Thlakhat le hrek camping tuah ding ah thawng 30 in hawng bul kan ṭan. Minung 48 camping an lut. Cule zutama camping tuah tuah tin ten mithin nel bik le mithin sa bik te hmaisa bik in lutter hna le. Cu tum kan hmaisa bik kan lut thotho i zak in ka hrek sung a hrak ka sa ve. Bang cu bang thlak bik ka ve cu tama camping tuah hmaisa bik lu ring cu. Cun tu tiang Zutama la crusade ka tu Pathian tu si ko le Zutama che ka che thu lo ka tu a kun tu a chin ka pa i a hla dir ka hla theo. Abang thlang set na thluachuah cu ka co bil no thlarau lam thluachuah sia ruangah lut hmasa bik na cu piang thlarau tak cu ka zir na lai no ne tar lut pawl cu solol dang piang thar lo ta ko ni khat fang khat si. Hakha kan pi kan tuan minung sawmi pasal sut tama camping mina kan sut tama kan ti lo special camping kan ti. A lut pawl special tak tak an si an special dan sa ma Mak tak an si ka fiak lo le ka ti so riam si. Visa nga zo passport si na suk te ti ba si. A rei la le nai ngan sia zon sual din hian tam na sa. Di zo riam ho ko. Kem kan lu sul ta hin ka be ya dok kan lu sa hi. A zuan ri ti lu nol thor. Ai an ma le ka zo siam man len si lo. An um na thang le ka zo an ngan le an puar than do ta le. Ka be ya dok tak tak. Khatam zo ka zo ka zam fa. Cuna si ka zo ka zo ka zo ai ka thinlung an hla rung suak ciam a mi. Quarter ka sau lo ni hla ka nga ni. Hawi dawt ngai man bia kan chim lai. Na dirhmun hi na ruat bal maw ti hla kan thei dah ka thei lo. Farmei pa kan ha hui ne ta ka sak ding. Khai hla cu mi tum ni cu mi sul ka phuah mi si. Mah tak he si si pe si hin si mei. A zan khat nak kan khawm cu sing ka kha paruk lai sa mi ni sa sa ma chin te. Um, Matan cun Muanpi Kimte Pepeng a zan kan hla hruai ding in mai an vun la hruai hla nan hruai cu campus kong ah stage show an an nei ka thei lo a li yong kan tong lai a li yong an te a la request a li yong lam pa ka si a buai tha ai sermon lai kan e lo fau fau pulpit ka sermon lai buai le e Thu cang thu cang in ti. Dai den thu nang ma kha te ka siu. Na char kha te pul ti ku tu ti fau fau si mai. Ti nan sual ma ngai ngai ha ha ma na khui sa riat lai kan riat lo an zuar. A bak na tuk sau hian tur tuk mi hin campus pa um da thon. Saron e lo fau fau ma che tu thon. Lai pha le lai ka sa ma. Australia ta nei lo no ha ka pawl chu. An kua to che ko ta ha ka pawl ko. Cuti vekin camping kan tuah i thong 30 kan thong i Zutama pawl si tuam lawng dah dingah ting riat le ti kan cem a si. Thong 30 si ding camping kan tuah i Zutama pawl tuam lawng dah ding lawng ting riat le ti kan cem a si. Ma kho ko. Nang ke man vun lu cu an chiri rawl le ei thei lo. An sung a dok, glucose kan lei si, zu kan lei man tete. Ai, nurse pahnih in in umpi sama sui le sama Linda si ka thei. Pungma ning camping sung ma duty an pum pe o fe top zutama ko hra. Uar chun mo an ten kan si lo ka ti. Kem campus skill din Falam sin mino pawl in sual le pawl in na thlun Falam kan mino pawl hi chap chuan thei. An pe lo kan ni man sa nan thong sik thul. Siapa ka thong ta that men ding en ti zuak so. Thin sa pe thin sa ti bang thong la ve ka ti ka don hai. Vuai vau vau nu si ko. Kan vun tua kan vun tua kan vun tua cu camping the tiang ah ting sawk thum lai hlei si cu. Ama kham kho. Cu ang i na le pawl i numei pakhat in chaw da rak lu cu. Kan ma le bak thlok thlau. Numei pakhat chaw lu i chaw lu tu min cu kan sal lo. Caw lu i tuisun ah Pathian nan sin caw kan ngah si ti lo ma kan puang lo. Cucun an caw awmi maw ke te ka pek te se an rak pek rak pek ui ta cu ui ruk lai suak. Besa bisin ei caw ron me ro thlen. Kha ka ko sung lo se ko te i farin to ko le an fan tai na thlu lo ko. Amak tuk milian an si lam lam lo kan pawl kha. Ha kha milian ta in than ni than thum ne to si. Pek na kha tu rak pe pawl kha tu pe. Ha kha ko sung min si kha chu kha mak masa. CF pawl ta ma bang in na tong sian ti son na nong bawl dan ti. Ti khat in na hlu ve. Cu ruah pek pek pe thei ding hi cun lal le farai thupi bi lo pek mai mit vak ta tu a si. Mit vang cio cio ah cun a nei lo nak in a nei cu a pe tham thei lo ke cu. Asinain a pakhat na cun mit van thupi ta si. Lian le le kha pek le na mit van lo cun voi khat ong wala na tel ke tam no thong India thong a hong na tho ke pe tak na thu ke kum ti ta na rin ke. Khai ma thong a rak pe da si na rel rin ke. mi le na thei lo thuk te na pe re ram i an rel lo in na Bawipa na thei sa kho ko. But ka nei lo ruang hi ka thin na ring ring. But ka nei lo ruangah thin na in ka um theo. Hawi lo in ka thin na theo. Asinain Bawipa ṭhatnak nan vun hawl sal ahcun Jesuh but but ning ka nei lo ruang ka thin a na. But but nei lo cu rel hlah. Ke nei lo hmai to le num a si lo maw? Ke ka nei man ni Bawipa Pathian. But nei lo ruang in vui vai tlak a si lo ti kan fiang sai. A fiang thei maw? Ke nei lo sia maw zan um lai ke kan nei sung lai maw? Na but nei lo ah vui vai ruah hlah. Zung hruk na nei lo ruang men ah kan puai ruah hlah. Zung hruk hruk ah kut nei lo man to lo ko. Kut kan nei ruah ruah tu kan si pai sa sawt kai u. Cu nu lo ah kut i pun kal in pek lai ding. A min sung lawi seh. Cu vek hi Pathian thluachuah a ṭhat zong siar thiam a ṭul a si. A vuivainak lam nih hawl le tir a fak lam a si. Bawipa le min na tui ṭum ah sibawi na thla sek ta ste Bawipa vuivai hna. Nizan tiang tla se lo ding lo tu zo zo si Bawipa. Bawipa nizan tiang tla se lo ding khual tlawng then i tu lai ka lung a awi tuk. Lungawi tuk si hmanh aw tuisun i na tlaksia man kha nehnak in a thar lo hruai sal te si. Leitung evangelist minthang lar tak members thong thum a nei. Members thong thum a nei i chawlhni ah voi thum an khawm. A biakinn ah khan members minung thong ka thong ka ram an khawm thei. Members thong thum an si rua chawlhni sun ah voi thum an khawm. Inn zan ah a hapi pakhat a da ti si. A hapi pakhat a dai ha a tling thlu ding. Thaisun voi thum sermon ding a si biakinn ah member pawl hnenah. A ha lai Pathian a vui vai. Bawipa Jesuh tu zan kher ka hai ni nan ter. Ziang ti cu thaisun ah thudan ca ka sim thei ding. Na fale pawl thudan ka cawm thei ding maw? Ziang lo tu zan kher ka hai nan ter tiah a phun zai a hram ti si. Cu lai ah Pathian in a thinlung in aa ṭuan mi cu aw vek lo le theihter mi cu na ha kha siang dik ti aw ka thei ti. A ha sir Bawipa ka ha 32 a si. Cumi lak i a nun i rung lang mi cu na ha 32 lakah na ha pakhat te a na i i vui vai maw? Na ha 31 na lo i a dam te zawn roi dam so si na thei maw? Ti ro ri ka nei challenge si ti. Cucun Bawipa ka ha 32 lakah pakhat te a na i ka ha 31 a dam lai khal hi na ruang si ka lung a awi tuk. Ka ha 31 na lo i an dam hi na ruang si ka lung a awi tuk tiah lung awi tuk ka sim sal i ka ha pakhat na lai khal a dam hnga na si a ti. Pathian sunglawi seh. Cu Pathian a ṭhatnak zong thil zoh thiam a si le tuisun kan taksa pakhat neh dan khu maw sak in tung chinchin a um men thei lo kho. Cu a thluasuah siar thiam maw Bawipa thluasuah siar thiam tu cun peknak an ter fa na lo nau. Tuisun ah farah tu in na theo se na pe thei dah zing lo. Farah tu le harsa tu in na theo le na pe thei dah zing lo. Milian nun na zoh in na pe thei dah zing lo. Bawipa ṭhatnak hin na zoh sawm la thluasuah siar thiam la siang tik lai kha na pe thei tu na si sawm ding. Cucu si thluasuah siar thiam a thupi. A pathumnak ah siang ruang ah a pe thei tu sining cun siang a siang a ṭul. Pe thei tu sining A thupimi cu pek a ṭul zia theih a ṭul. Jesuh tu ni tiang kan pek thei lo, pek a ṭul zia kan thei lo fak te. Hiti ka vun sim ding. Bawipa Pathian in tuiṭum Delhi crusade tuahnak dingah paisa ziang nan ṭul, India ting khat nan ṭul men thei. Bawipa Pathian fa ni sin India ting khat a run thlak thei ma duh le thlak thei tu. Asinain Bawipa Pathian nih khan i vek in na ṭuan a tum lo. Nangmah le keimah hmang in na ṭuan a tum hau maw? Cu ruang nangmah le keimah i pek ding hi Bawipa nih tuah a si. Ka simmi kan fiang thei maw? Camping tuah lo le buhfai dip hra kan ṭul. Cui buhfai dip hra cu Pathian in van ihsin direct a run thlak thei a duh ahcun asinain van ihsin buhfai dip hra run thlak ding kha Pathian in na ṭuan tum dan a si lo. Nangmah le keimah hmang in na ṭuan a duh sawn a si. A fiang thei maw? Cucu kan theihnak a duh ngaingai. Pe theitu sin cun pek a ṭul zia thei a ṭul. Siasa pek a ṭul la san Pathian a caang thei lo caang thei tuk. Nang le kei tel lo in fang ti phra thla thei paisa ti phra thla thei ba ning kha ve na ṭul a tum lo. Nangmah le keimah hmang in na ṭul a tum sawn a si. Cu ruang kan pek hi a ṭul ho ko nau. Kan pek cu Pathian direct in he ti pek in tum lam lam lo. Kanmah hmang in phuan sawk tum a si. Nang le kei vek ta ko hmanh in duh tu kan Pathian a min thang dah duh ko seh. Leitlun milian in duh lo tu tam hau ko. An hlawhfa ding hmanh in duh lo ton tor hau ko. Bawipa rian a ka ṭuantu ding hin tu tlai cu a va lungawi men pe bak ko ṭuan bak ko tudang na simtu in kan cahnak le kan caan hi Bawipa hna kan pe bak bak ding sum le pai hawl le minei nu pawl in nan neih tikah pe ve fak fak ko cu Bawipa kan in duhnak a si. Thlacam the tu cam bak ko sumdawng sisi pek nan kan nei lo ti cu siang na pek na thla le na cam the fawn lo thu le na sim the fawn lo si lo maw? Thlacam the thlacam na in pe bak bak u tudang na sim tu in kan thazaang caan ah sun bu kan au pi ve zan ah kan au pi ve thifa nuk chan in si lo maw? Peknak in Bawipa rak kan bawl siksik kai u. Pathian in direct in siangpahrang man lei tu na rung au tum lo minung in hman in tum ve in man thena kan taksa kan pek ve tul siangpahrang ah ka rel cang kha sum le pai tampi van ah thlak thei cu ti thlak in na ṭuan a tum lo kanmah mang in ṭuan a tum a si cu pek hi a ṭul a unau pek a ṭul Pathian nih direct in pek an tum lo kanmah mang in phuan chuak a tum a si pek a ṭul cia thei hnu lawng an pek a thei a si. Milian in an bodyguard le inn kiltu ding man in duh lo si Delhi security man a sung sa va ṭul si lo security ṭuan ding man kan hlan lai kha Phung le cun hong kan ser ser i thawng in pasarih kan run ṭuan kan rual thang te hi PVR security a ṭuan cu ziah na ṭuan ka ti a re duh lo a su ciammam e security ka ṭuan maw le a ti cucun kan thinlung kan theu tuk i a thei lo i vat ka tuk a nih le rak thei cia kha ka uknak lo su le zam sim hlah maw ti uniform le fuktheu thawi a ding va hmun in ka atu na duh lo i soi sare ti a pa e zan lu man ka umnak ka duty nak sim hlah ti ti ni zan ka khop kai lai ka chapo la ri mon la mo ti e kai ka uniform kholo ka ko ti so ni su na shu del del ti mi insecurity ding man en du la unau an rawl petu le an lo le ki an lo kiltu an muan kiltu an ram nung enkawltu le an hnaṭuantu ding man in duh lo lai ah Bawipa Pathian lei le van thuneitu bik in a hnaṭuantu ding in duh ve khanglang hi cu a lungawi tuk aw kan pe fak kei u pe khen tu lo kho nang le kei tak ko in mak la va mak e Bawipa Pathian nih Elijah cawnnak ding a si a hmang tlang a hmang fang te Tlang ah mang i Elijah in tlang ah le lungawi thu a sim maw? Sim hlah. Elijah in tlang ah le lungawi thu a sim lamlam lo. Asinain tlang ah khan i lungawi um sa hmang simi cu ziang a si. Bawipa Pathian in a sal cawmnak ding in voi khat te a hmang ah kha tlang ah khan a ham thak tak lungawi um tak kha cu si ve. A fiang maw? Ramsa hi zan tam tak lak i ramnung maw le ramsa maw le hrawng bik tlang ah khan ka ram hmang hi. Vate rak muang maw i vate hrawng bik tlang ah man in Elijah hrang i rawl a kenmi a ei sak maw? Nang le kei Pathian in pekmi thluachuah hman kan siang maw? A ram ko nak ah tlang ah kan hrawng sawn kan mai fiak thlu kan duh. Tlang ah cun Elijah rawl a va pe Pathian a hmang i Elijah in tlang ah na lungawi thu a sim lo. Pathian in lungawi thu a sim sawn. Unau, Kawhhran in na rawngbawlnak, rawngbawltu pawl chimfenak tu in rawngbawltu pawl na ṭhatnak rawl ei na sawmnak pawl khi lungawi thu sim ding in bawl hlah. Nangmah sawm lungawi thu sim lo li aw. Tlang ah khin Elijah lungawi thu sim na baw maw? Baw maw? Baw lo. Asinain siangsia ma ṭhatnak cu tlang ah ma ṭhatnak cu Pathian in a sal le cawmtu ding voi khat te tlang ah a ha a hap ṭha tuk ko. A fiang thei maw? Pathian sal le pawl cawmnak dingah Hussein mi thlarau lo rusulah le Bawipa Pathian nih voi khat te in hmang tu mani lungawi um za si. Curuah pe u si. Pek a ṭul. Na le kan pek lo ahcun Pathian in van a si thla in tum lo lo lo. Kanmah hmang in pek phuan suak a duh si. Heu kan ṭhem an ke maw? Ane nak bik sak tu ah kan lungawi le sala dingah pe theitu sining cu kan lungawi le salnak ding a si ti thei fek a ṭul. Korin kuan nih bung nga cang hra Korin kuan nih bung kua cang kua cang lei kha tu lo in a theih lo. Delhi kia in ma ba ko la tu lai kai fang fang phun mi ti ber ber nan ma mu ni fang an vui than tu na cun lo ti den den fang vui nan ma mu ti nan lung a hoi maw? Awi na sia lo a so nan tu mi nan cin mi nan leh mi si lo. Thama va lo la mi mi kere mo la feo kere la mo te i te nan mu te nan lu hoi mo oi lo sia ro nan ta si lo nan tu mi si lo lu oi lu chu kan mai kan tu mi kan mai kere kan tu mi kan mai van kan tu mi ra keu kan mu tikah. atu tu kan lung a awi si. Cu vekin lehnu i kan lung awi nak si tu sun ka peknak hi lehnu i ka lung i awiter tu na si ti fiang te thei le ter a siang hau ko. Zohman lo tuah lo in mi lo rawl ṭhan i lung awi cia ma kan um dah lo. Lo rawl ṭhan i mah lungawi lo cun kanmah lo hi kan tuh ve ṭul a si. Cu vekin thluachuah co i lungawi ding cu nangmah rori na tuh ve ṭul a si, na pek ve ṭul a si. Na peknak kha a keu ding mi si. Peknak tel lo in keu the siang lo. Vai tu nan vai a keu ti um dah lo. Rawl civok rawl rawl a keu dah lo. Cu ruangah Lehrul kan lungawinak ti tak tu dingah thlaici kan tuh tam a ṭul a si cu. Mino runsuahnak dingah a phunphun in kan pek a ṭul. A dennak bik ah ka sermon rei sak mei. Pathian ta ka si ti thei fek a ṭul. Kan zir zo Korin kha bung cang le kua cang kul Korin Korin bung nga cang le nga. A nu pawl cun Baibal an nawl loin an ai thi tho le Jesuh rang i an nun theinak dingah mi hmai ah Jesuh cu a thi a si a ti. Kan Baibal an nung nawn loin tho le Jesuh rang i nungtu ding sawm kan si. Kawl i ka bung caan i caan pawl nan nih cu Pathian ne sin nan donmi Thlarau Thianghlim pek na si ti nan thei lo maw? Nan mai ta kan nan si nawn lo, man i neihmi nan si ti. Kan taksa hi kan ta si lo, zoi ta si. Pathian ta man i neihmi kan si. A ta ka si ti fiang te theitu cun a neitu hna mi nei si lo. Pathian sunglawi seh. Bawipa Jesuh mi piangthar pawl hi tu in ta thim ka tu run nan si ti. Tu hi zawi ram ah nung Tu cu a hmul muahmuah a hmul a mehsak thlu. A hmul a zuar tikah tu in ka hmul malmal te kan i pe ve awk ti lo. A pu in a hmul mal muahmuah laksak thlu. A pu in Pathian ah sual ah nei si le Bawipa le kan raithawinak dingah tu a tu ah cu a that. Tu cu a hmul a meh a cang lo. An thah si khanak ah khan man a ai lo. Tu hi na pu i a hmul le nunnak a hmang thlu a si. Cu ruangah Bawipa i tuu ka si, Bawipa i ta ka si ti fiang tu cun Bawipa rak a neihmi zat in a ui lo a si. A fiang thei maw? Bawipa i tuu ka si ti men a si lo. Tuu cu na pu le pu hrang a hmang i a nunnak ah pu na hmang maw si le raithawinak a hman cang a si. Bawipa i ta ka si ti fiang te thiang nak in Bawipa i rak uimi a um thei lo a si cu. Pathian thu kan zat na than ta suan hram seh. Amen.